Mari ras kita ertoto. O Dibata Jahwe, Bapa kami si ringan i bas Kinirajan Surga, i bas paksa enda Tuhan, isehken kami pengataken bujur kami man baNdu, sebab tergejap kal man kami, o Tuhan, kuga belinna keleng ate si iberekenNdu man kami, bage pe ras nandangi kerina isi doni tinepaNdu enda. I bas paksa enda, o Bapa, maka ate kami lako menaken kebaktin online i tengah-tengah runggun GBKP Lau Tawar enda. Pengarapen kami tuhu-tuhu, maka KesahNdu si Badia lit i tengah-tengah rumah pertoton enda, guna si ngkuasai kami kerina anak-anakNdu si pulung enda. Maka kerina kari kebaktin online enda banci erdalan alu mehuli seh ku pendungina. I ja Bapa, i bas belang-belang negara kami Indonesia enda khususna, melala denga kal senina dingen turang kami si la banci ikut ersembah ku rumahNdu si badia guna muji gelarNdu ras ngaloken kataNdu. E maka ate kami, Bapa, i bas paksa enda, menaken kebaktin enda, maka arah kebaktin enda banci pagi enda ikuti kerina anak-anakNdu si langa banci reh ku rumahNdu si badia ersembah. Tek kami, Tuhan, maka arah kerina kari kebaktin si bahan kami enda banci nambahi keriahen ras kedamen nandangi anak-anakNdu si ngikutisa, dingen tambah kiniteken ras pengarapen man bana, ras tergejap nambah, Tuhan, man bana kuga belinna keleng ate Tuhan, kuga kin kiniulin Tuhan si enggo ibereken Tuhan ku tengah-tengah doni enda. Amin la pe seh ku rumahNdu si badia, banci ia ngikuti kebaktin radu ras kami kerinana. Terkhusus nandangi kemahenNdu si mbabai kebaktin pe. Tuhan tetap si masu-masu ia, dingen Tuhan tetap si mereken kedamen man bana. Kerina persikapen kerna kata Tuhan si enggo sikapkenna, pasu-pasu si enda kerina Bapa, maka kerina kari kataNdu enda isehkenna man kami, ipasu-pasuNdu, dingen banci pe ialoken kami kerina anak-anakNdu si megikenca. Tek kami, Tuhan, maka kebaktin kami enda kerinana Tuhan si njayangsa. Enda me toto sembah kami man baNdu, nari kari seh ku bas pengujung, Kam tetap hadir i tengah-tengah kebaktin kami. Begiken Kam dage kerina pemindon kami enda, Bapa, sebab kami reh ertoto ku Kam, erkelangken Jesus Kristus si enggo ngalemi dosa kami manusia, ras ngataken bujur kami man baNdu. Amin. Kata pengalo-ngalo, turang ras senina i bas Tuhanta Jesus Kristus. Selaku serayan Tuhan, ikataken kami mejuah-juah ras selamat wari Minggu man banta kerina. Man bandu kekelengen kami si sekali enda denga erkebaktin i bas gerejanta enda. Ikataken kami mejuah-juah, kerehenndu nambahi keriahen man banta kerina. Kata penaruh man banta kerina, turang ras senina, i tengah-tengah kegeluhenta megati kita ngalaken perbeben. Si erbahanca kita kote. Gegehta jine la ngasup mulahi kita i bas perbeben si man alanken e. Megati perbeben e peturah kebiaren i bas geluhta. Kai nge nde si banci erbahanca kita pulah i bas perbeben e nari? Ku ja nge kita erpengendes ras i ja penampatta? I bas paksa enda, Dibata ndilo kita bengket ku bas kebaktin enda, gelah sitandai ise penampatta, si pengasup kita ngalaken ras mulahi kita i bas perbebenta nari. Perpulungen, mari radu ras kita tedis kerina. Sipuji Tuhan, arah Kitab Ende-endenta nomor 110, siendeken ayat si pemena ras si peteluken. I bas gelar Dibata Bapa, si mperdiateken kegeluhen manusia. I bas gelar AnakNa Yesus Kristus, si mereken kegeluhen si mbaru. Ras i bas gelar Kesah Si Badia, si mereken pengapul ras pegegehi kita guna tetap ernalem man baNa. Perkuah ate ras dame i bas Dibata Bapa, ras i bas Tuhan Yesus Kristus nari, i bas kerembaken Kesah Si Badia, ras kita kerina gelah. Amin. Berita kerna sura-sura Dibata. Adi nggeluh kita, kita nggeluh guna Tuhan. Janah adi mate kita, mate guna Tuhan. Dage nggeluh ntah mate gia kita, sikerajangen Tuhan kap kita. Sialoi kata enda rende kita, i bas Kitab Ende-endenta nomor 168, siendeken ayat si pemena saja. Perpulungen kundul. Puji-pujin kerna perbahanen Dibata. Pujin man Tuhan i bas kerina perbahanen ras keleng ateNa si tetap. Kam si mperdiateken nggeluh kami, si mereken kai si iperluken kami i bas paksana. Kam me ulu pengarapen kami, o Tuhan. Si si mulahi kami i bas perbeben nggeluh kami, ras si naluken imbang-imbang si ilat perukurenna. Terpujilah Kam, o Tuhan, si tetap setia erdahin, jagai dingen engkawali kegeluhen kami. Mari sipuji Tuhan i bas kerina perbahanenNa. Alu rende kita i bas Kitab Ende-endenta nomor 303, siendeken ayat si pemena saja. Kinata kegeluhen manusia. Turang ras senina, kita nggeluh i tengah-tengah doni enda si dem alu perbeben. E me si jadi rudang i tengah-tengah kegeluhenta. Lit si ngasup ertahan i bas perbeben si reh nderpa ia. Tapi mbue ka si guling, janah lanai ngasup keke perbahan beratna perbeben e. Lit ka deba bene pengarapen geluhna, sebab lanai ngasup ngidah si mehuli i bas doni enda. Manusia ndarami ingan cicio arah perbebenna, ndarami dalan pulah ras terkelin. Mari kita bengket ku bas paksa tenang, guna toleng ngukuri kinilangasupen ngalaken perbeben i doni enda. Paksa tenang sibenaken. Paksa tenang ngedung. Pengarapen man Dibata. Turang ras senina, i bas paksa enda Dibata lit i tengah-tengahta, guna megiken isi pusuhta. E maka marilah situriken man Dibata kai si jadi perbeben geluhta. O Tuhan, kelengilah aku, pulahilah aku i bas kesusahen ras perbeben geluhku. Turikenlah man Dibata kai si jadi kebiarenndu. O Tuhan, berelah gegehndu man bangku, sampati min aku gelah pulah i bas si jahat nari, si atena ngerimrim aku. Turikenlah man Dibata kai si jadi kebiarenndu. O Tuhan, megati aku lalar erkiteken buena perbeben geluhku, kudarami penampat si deban si la i bas Kam nari. Ndabuh aku ku bas dosa erkiteken la aku setia man baNdu. O Tuhan, alemi min aku, pulahi min aku i bas kuasa dosa nari. I bas kita erpengarapen man Dibata, ras kita rende i bas Kitab Ende-endenta nomor 334, siendeken ayat si pemena saja. ras kita tedis. Berita perdamen. Nina Tuhan man banta kerina, "Kam si enggo nuriken perbebenta man baNa. Enggo Kubegi kerina isi pusuhndu, Aku me Tuhan si erkeleng ate man bandu. Kupulahi kam i bas kesusahenndu, janah Kualemi salah ras dosandu. Marilah kam si latih dingen beraten, maka Kubereken pengadin-ngadinndu." Meriah ukurta i bas perdamen si baba Tuhan man banta. Sipuji Ia i bas Kitab Ende-endenta nomor 197, siendeken ayat si pemena saja. Perpulungen kundul ka. Genduari seh paksana kita ngogeken Kata Dibata bagin si pemena, si nibuat i bas Jesaya 55 ayat 6 seh 9, enda siogeken secara responsoria. Jesaya 55 ayat 6 seh 9, bagenda Kata Tuhan. Daramilah Tuhan tupung banci denga jumpa ras Ia. Ertotolah man baNa tupung Ia ndeher denga. Itadingken kalak jahatlah dalinna, isambarinalah perukurenna. Mulihlah kalak jahat kempak Tuhan Dibatanta, sebab Ia perkuah, janah simpar pengalemi dosa i bas Ia. Nina Tuhan, "PerukurenKu la bali ras perukurenndu, dalanKu labo seri ras dalanndu." Bagi langit ndauh ganjangen asa doni, bage me pe dauhna kal ganjangen dalinKu asangken dalinndu, perukurenKu asangken perukurenndu. Seh jenda me Kata Dibata. Ketuahen kalak si megiken Kata Dibata, dingen si makekenca i bas geluhna si tep-tep wari. Haleluya. Haleluya, haleluya, haleluya. kekelengen ni Tuhan, guna ngaloken Kata Dibata, mari sipesikap pusuh radu ras kita mindo kepentaren i dur Dibata nari. Ertoto kita. Terpuji Kam, Dibata Bapa kami si ni Surga, si tetap ncidahken kuasa ras kekelengenNdu man kami kerina anak-anakNdu. Igejapken kami, Tuhan tetap nemani dingen masu-masu kegeluhen kami kerina anak-anakNdu. Igejapken kami pe, Tuhan, tetap nemani dingen masu-masu kegeluhen kami, seh maka geluh kami tetap erpengarapen man Tuhan. Malem dingen meriah pusuh kami, Bapa, i bas wariNdu si badia enda, banci tetap kami jumpa ras Kam, i bas kami ngelakoken penembahen man baNdu. Janah seh me paksana kami ngaloken kataNdu. Arapken kami tetap kuasa Kesah Si Badia erdahin man kami kerina, gelah arah kebenaren kataNdu reh paguhna kiniteken kami, guna ngangkai sura-sura Tuhan, janah kami pe tetap ipengasupNdu guna ndalankenca i bas kegeluhen kami. KemahenNdu si meteruk enda pe, ibereken Tuhan kepentaren guna mpesehken kataNdu man kami kerina. Ngerana dage Kam, o Bapa, sebab kami kerina enggo sikap guna ngalokenca. I bas Kristus Yesus, Tuhan Juru Selamat kami, kami ertoto man baNdu. Amin. Kekelengen ni Tuhan, i bas minggu enda seh me paksana kita bengket ku bas Minggu Pasion si peempatken, jenari palas Kata Dibata si seh man banta i bas minggu enda, erpalasken Lukas bindu 13 ayat 1 seh 9. Iogeken kami Kata Dibata enda man banta kerina. Lukas bindu 13 ayat 1 seh 9, bagenda nina Kata Dibata, "Jera ntah mate." Paksa si e reh piga-piga kalak maba berita man Jesus kerna kalak Galilea si enggo ibunuh Pilatus asum ia mpersembahken persembahenna man Dibata. Ngaloi Jesus man kalak ndai nina, "Perbahan kalak Galilea e ibunuh alu cara si bage, akapndu kin maka keleken dosana asangken dosa kalak Galilea si deban? Kukataken man bandu, labo bage. Kam pe adi la kin kam jera, mate nge kam pagi bagi kalak ah ndai. Kuga kerna si 18 kalak si mate itindihi menara Siloam? Akapndu kin maka keleken dosana asangken dosa kerina kalak si ringan i Jerusalem? Kukataken man bandu, labo bage. Kam pe adi la kin kam jera, mate nge kam bagi kalak ah ndai." Perumpaman kerna batang ara si la erbuah. Jenari ituriken Jesus man kalak e perumpaman enda. Lit me sekalak empu kebun anggur. I bas kebun anggur e turah sada batang ara. Lawes ia ku je, ndarami buahna, tapi la lit sada pe idatna. E maka nina man si ngiani kebun e, "Enggo 3 tahun tep-tep aku reh ndarami buah batang ara enda, tapi la pernah lit buahna. Tabah sajalah. Percuma ia turah i bas taneh enda." Tapi nina si ngiani kebun e, "O Tuan, pelepas i je setahun nari. Kukuruk lebe taneh i kelewetna, gelah kutama pupukna. Mbera-mbera erbuah ia tahun si reh, tapi adi lang, tabah saja." Kekelengen ni Tuhan, seh i jenda me palas Kata Dibata si jadi bahan khotbahta i bas Minggu Pasion enda. Kekelengen ni Tuhan, bapa nande, senina dingen turang, setiap kejadian si jadi i bas kegeluhenta, subuk si mehuli ntah si la mehuli, subuk si bagi ukur ntah si la bagi ukurta, bage pe subuk keriahen ntah pe ceda ate, biasana melala erbage respon ntah pe tanggapen i bas kalak si nterem nari. Tanggapen respon e banci jadi mereken makna si positif ntah pe sebalikna, mereken makna si negatif nandangi kalak si ngalokenca. E maka bapa nande, senina dingen turang kekelengen ni Tuhan, bage me pe i bas kejadin-kejadin si la bagi ukurta si terjadi, banci saja melala terbegi erbage-bage macam komentar. Janah banci jadi komentar e mereken tandana ia kepate, tandana ia mediate. Tapi justru mereken sebalikna, e me kerna kata-kata si menghakimi. Erkiteken dosana kin e marenda? Erkiteken rawa Dibata kin e man bana? Lit bagi pengakap kalak nandangi kalak si ngaloken erbage-bage kiniseran, perbeben ntah pe mara si jadi man bana. E maka, kekelengen ni Tuhan, bage me buena jelma si erpengakap maka ia si bujurna, merasa paling benar, merasa paling sempurna hidupnya, merasa paling layak dibandingkan dengan orang lain. Si ngerina dah kam, merasa bahwa dirinya tidak berdosa. E maka kekelengen ni Tuhan, kalak si bage, la inehenna man bana, ras la ikoreksina pe dirina. Jelma si bage beluh kal nambur-namburi kerina dosana, alu hal-hal si iakapna ulin, dingen erkiteken perbahanenna si bujuren iakapna asangken kalak si deban. E maka kekelengen ni Tuhan, bagi si terjadi i bas nats khotbahta i bas minggu enda, lit si erpengakap maka kalak bujur pasti tetap ipasu-pasu Tuhan. Geluhna merasa aman dan nyaman. Namun sebaliknya, orang yang berdosa pasti akan hidup menderita dan kelak akan dihukum oleh Tuhan. Bage me pengakap si terjadi i bas konteks renungenta enda, kekelengen ni Tuhan. Kedungenna, pengakap e mbabai mindset, cara pandang si bage me si memunculkan sikap-sikap yang menghakimi sesama manusia. Ketika seseorang mengalami hal yang buruk, maka orang tersebut dituduh sebagai orang yang paling berdosa. E maka, kekelengen ni Tuhan, hal enda me si terjadi ras langsung isaksiken Yesus Kristus sanga Ia ngajar Tupung paksa si e reh piga-piga kalak ndahi ia, ras nuriken kejadin kalak Galilea si enggo ibunuh tentara Pilatus, asum ipersembahkenna persembahen man Dibata. Penyebab peristiwa kejadin e erkawiten erkiteken situasi si jadi i bas penjajahen si ilakoken kalak Romawi ndangi kalak Jahuda. E maka paksa si bage mbue kal si terjadi tindakan kekerasan. Mbue si terjadi tindakan kekerasan. Ras man kalak Jahudi pe jadi e sebuah anggapan nandangi dirina bahwa e erkiteken dosa-dosana. Bage pe ituriken Jesus tole gambaren si iturikenNa kerna si 18 kalak si mate i tindih Menara Siloam. Kejadin e pe melala kalak erpengakap maka si e terjadi erkiteken dosa-dosana. E maka kekelengen ni Tuhan, sikap ntah pe cara pandang, mindsetta si bage si ibantah Jesus tupung Ia jumpa ras piga-piga kalak. Bage pe i bas paksa perjumpan Jesus ras kalak ndai, ipersingetiNa maka hal si seri pe banci saja e terjadi nandangi ia pe. Terlebih nandangi kalak si erpengakap ia si bujurna. Sebab kalak si bage me kalak si pekulah-kulah. Kalak si bage me kalak si igelari, adi bahasa si genduari enda, munafik, pekulah-kulah, merasa diri yang paling benar, padahal si tuhuna ia pe kalak si erdosa. E maka payo kal kai si ikataken Jesus i bas Matius bindu 7 ayat 3 seh 5. Engkai maka idahndu ritep i bas mata seninandu, tapi beloti si lit i bas matandu la igejapndu? Kuga maka pang kam ngerana, "O senina, ntah kuagui ritep si lit i bas matandu," sedangken i bas matandu jine pe lit beloti si galang? E maka, o kalak si pekulah-kulah, agui lebe beloti si lit i bas matandu e. Sebab kenca bage maka kam ngasup ngagui ritep si lit i bas mata seninandu. Kekelengen ni Tuhan, bapa nande, senina dingen turang, enda me si perlu siperdiateken i bas kegeluhenta, kerna kuga responta ras cara pandangta nandangi kejadin si jadi i bas kegeluhen. Subuk nandangi senina turangta si mungkin ngenanami kiniseran, perbeben, sakit pinakit, ntah pe mara si jadi man bana. Si penting i je, si jadi benang merah Kata Dibata si isehken man banta wari enda. Ula menghakimi, gelah kam pe la ihakimi. Ula sicikurakken kalak si deban, gelah kita pe la icikurakken kalak. Jangan menghina orang lain, supaya kita tidak juga dihina oleh orang lain. Rikutken istilah zaman genduari, ola pedah kepo kita nandangi kalak si deban, gelah kalak pe la kepo kal nandangi kegeluhenta. Ras sadar min kita, maka labo kepe belinen dosa kalak asangken dosanta. Tidak ada dosa besar dan dosa kecil. Semua kita sama di hadapan Tuhan kita, bahwa kita orang yang lemah, orang yang berdosa di hadapan Allah. E maka, labo nahangen dosanta asangken dosa kalak si deban. Kita sama di lebe-lebe Dibata selaku kalak si erdosa. E maka mehuli me sinen pe man banta, si perobahi, si benahi geluhta si kurang, seh kita tetap ngasup nggeluh rikutken peraten Tuhan. Jera pe kita i bas dampar kegeluhen, si la sentudu ras peraten Tuhan si idalanken kita. Alu kai? Alu lit sura-suranta mperobahi dirinta. Alu jera, alu mengkoreksi dirinta. Jenari, adi lit sura-suranta nampati, sampatilah. Adi lit sura-suranta notokensa, totokenlah. Adi lit sura-suranta mpersingeti, persingetilah ia alu dem kedamen. Tetap berpikir positif, pedauh kerina perukuren, mindset, cara pandang yang negatif terhadap orang lain. Adi sibayangken dah kam, Yesus e pe bage nandangi kita, ipakena mindset cara berpikir yang negatif, kuakap sada pe kita enda labo atan i lebe-lebe Dibata. Merkiteken keleng ate Dibata nge nandangi kita. Itambur-tamburina salah dosanta e. Ialemina kita. Iatankenna kita tetap jadi anak-anakNa. E maka kekelengen ni Tuhan, jagalah kai si man jaganta, e me jagalah tetap pusuh perukurenta. Gelah arah pengerana ras perbahanenta pe tetap maba kemalemen ate. Jenari kekelengen ni Tuhan, bage pe kerna si ituriken Jesus kerna perumpaman batang ara si la erbuah. Kerina tinepa Dibata si lit i babo doni enda, termasuk kita manusia, semua kita memiliki kesempatan yang sama, kesempatan untuk hidup. Tapi si penting e me uga kita makeken kesempaten e nggeluh alu mehuli, nggeluh menghasilkan buah-buah kiniteken i bas tengah-tengah perdalanen kegeluhenta selaku anak-anak Dibata. E maka dah kam, tercipta sebuah lagu si seh asa genduari lagu rohani e sangat populer, si berjudul Hidup Ini Adalah Kesempatan. Hidup ini adalah kesempatan. Hidup ini untuk melayani Tuhan. Jangan sia-siakan waktu yang Dia beri. Hidup ini hanya sementara. E me lirik i bas lagu si berjudul Hidup Ini Adalah Kesempatan. Jenari kekelengen ni Tuhan, mekatep enggo sialoken dingen sibegiken. Lit kuan-kuan ngatakenca, kesempatan itu tidak selalu datang dua kali. Kesempaten e labo reh pedua kaliken nandangi kegeluhenta. Ada masanya kesempatan itu datang hanya sekali saja seumur hidup kita. E maka, kesempatan itu tak akan pernah terulang kembali. Lit paksa si bage. E maka guna si e me kita harus bijaksana. Pentar kita makeken kesempaten wari-wari kegeluhenta si lit, janah si idalanken kita i bas paksa genduari enda. Lakoken e, geluhken kegeluhenta, ndalani kegeluhen si ngena ate Tuhan. Bagi batang ara si ibereken kesempaten, waktu guna erbuah. Tapi adi enggo keri waktu kesempaten si iberekenna e, la mereken buah, maka enggo pasti batang ara e itektek jenari iambekken ku api. Pohon e, e me simbol, gambaran nandangi bangsa Juda selaku bangsa pilihen Dibata, si ibereken kesempaten guna jera i bas dosa kesalahenna nari, bage pe kesempaten guna ngelakoken i bas kegeluhenna, e me buah-buah kiniteken. Perbahanen-perbahanen si ncidahken kekelengen, perbahanen-perbahanen si mehuli si ngena ate Tuhan. Tapi bangsa e la megiken kata Dibata, ras la ngaloken kerehen Juru Selamat e, si kedungenna bangsa e ndatken ukumen i bas Dibata nari. Sieteh ras-ras maka bangsa e ndatken ukumen i bas Dibata nari, i bas uga bangsa Romawi njajah kota Jerusalem, ngeruntuhken kota Jerusalem. Si e kerina jadi erkiteken bangsa Juda nulak kerna Yesus Kristus selaku Juru Selamat si reh i bas Dibata nari. E maka kekelengen i Tuhan, gambaren kerna pohon ara si la erbuah pe mekatep si jumpai i bas kegeluhenta, si bage buena kita selaku anak-anak Tuhan, si la nggit jera, si la nggit robah i bas kerina perbahanen-perbahanen si la ngena ate Dibata. E maka kekelengen i Tuhan, tersurat pe i bas Pustaka Si Badia, si jadi tolet, jadi palas kata Dibata man banta, e me 1 Johanes 1 ayat 9. Tapi adi siakuken dosanta man Dibata, isehkenNa me padanNa, ilakokenNa kai si bujur, ialemina dosa-dosanta, janah ibersihkenNa kita i bas kerina perbahanenta si la payo. Enda me kekelengen i Tuhan, uga ketedehen ate Dibata nandangi kita, anak-anakNa. I bas kerina perbahanenta si nilakoken kita si la ngena ateNa, gelah kita jera, gelah kita banci mperobahi lagu langkahta. Subuk e i bas pengerana, perbahanen ras perukurenta. E maka marilah, nggit kita ngaloken kegeluhen si mbaru i bas Tuhan. Ndalani kegeluhen i bas kiniteken, dingen i bas kinitekenta e teridah buah-buah kiniteken. Teridah dingen ernanam i bas kita nari arah buah-buah kinitekenta. Ras gejapkenlah, uga kita nadingken dingen jera i bas kerina perbahanen si la ngena ate Dibata e. Si nialoken kita e me kemalemen ate. Si nialoken kita e me pasu-pasu kenca kita nggit jera i bas kerina salah dosanta. Tuhu-tuhu maba kemalemen ate dingen keriahen man banta. E maka, bapa nande senina dingen turang kekelengen i Tuhan, alokenlah Juru Selamatta Yesus Kristus selaku Tuhan dingen pematang kegeluhenta. Sebab keselamatenta e i bas Ia ngenca rehna, e me i bas Tuhanta Yesus Kristus. Kai si perlu silakoken i bas kita ngaloken Yesus Kristus e sebagai Juru Selamatta? Sicidahken pe maka kita kalak si enggo ibebasken, kalak si enggo ngaloken keselamaten, teridah arah pertobaten si sejati bagi si niarapken i bas Tuhanta Yesus Kristus nari nandangi dirinta. E maka arah Minggu Pasion si peempatken enda, tetaplah kita ngidah dingen nari kempak Jesus Kristus. I bas kerina dampar si jadi i bas tengah-tengah kegeluhenta. Bage pe i bas Minggu Pasion si peempatken enda, ngajuk kita gelah kita jera dingen bertobat. Dibata ertedeh ate nandangi kita kerina anak-anakNa si nggit jera. Ibereken Tuhan kesempaten man banta. Tupung kita megegeh, tupung kita ngaloken kejuah-juahen e denga. Tetap iarapken i bas kegeluhenta selaku anak-anak Tuhan, nggit mpelimbarui kerina kai si perlu ipekena i bas dirinta. Janah ingetlah, kesabaren Dibata e ula sisia-siaken. Ada batas kesabaren Dibata. Lit batas waktu, lit kesempaten si ibereken Dibata e man banta nggeluhken kegeluhenta i doni enda. E maka mari kekelengen ni Tuhan, sipakeken kesempaten si ibereken Dibata e nandangi dirinta, pribadi lepas pribadi, gelah kita tetap nggeluh rikutken si ngena ate Dibata, dingen nadingken kerina perbahanen-perbahanen si la ngena ateNa. Jera kita i bas kerina salah dosanta. E maka, Tuhanlah si mpegegehi kita kerina perpulungen, jenari Kesah Si Badialah si tetap erdahin i bas kita, gelah arah turahna pengangkan dingen Kata Dibata si seh man banta enda, turah ka pe ukurta jera, jenari kinijeranta e tuhu-tuhu malem kel ate Dibata ngaloken kita. Jenari pe lit ulihna i bas kita jera e, e me kegeluhenta tetap lit i bas dame. Kegeluhenta malem ateta ndalani kegeluhenta si tep-tep wari. Jenari Tuhan pe erdahin tetap guna masu-masu kegeluhenta. Enda me penjemba man banta kerina, rikutken Kata Dibata kai si jadi sura-suranta, sura-sura Dibata nandangi kegeluhenta. Jeralah kita, gelah kita nggeluh i bas ndalani kegeluhen ras ngaloken kegeluhen si enggo isikapken Tuhan. Dibata si masu-masu kataNa, ras kita ertoto, ertoto kita. Bujur, o Bapa si ni Surga, i bas kataNdu si enggo idengkehken kami, Tuhan. Pasu-pasu Kam, Tuhan, kataNdu si enggo ialoken kami. Gelah tuhu-tuhu arah kataNdu e, njemba kami, njemba pusuh perukuren kami, lako ngidah diri kami enda, e me anak-anakNdu si dem alu kelepaken, si dem alu kekurangen, si dem alu kesalahen ras dem alu dosa. E maka mindo kal kami, Bapa, bereken Kam tetap KesahNdu si Badia, gelah tetap kami ngasup mperobahi geluh kami ku arah si ngena ate Tuhan, dingen tek kal kami, Bapa, i bas kami jera, robah i bas kerina perbahanen si la ngena ate Tuhan. Kami ipasu-pasuNdu, kami ndatken kemalemen ate i bas Dibata nari. Terlebih-lebih, kami ngaloken kegeluhen si rasa lalap e i bas Tuhan. Reh kami ertoto, erkelangken Yesus Tuhan kami. Amin. Kekelengen ni Tuhan asa bancina, mari radu ras kita kerina tedis. Marilah siakuken kinitekenta, raduken kerina kalak Kristen, i bas paksa ras ingan, ninta dage sekalak-sekalak. Aku tek man Dibata, Bapa si la ersibar kuasaNa, si nepa langit ras doni. Aku tek man Yesus Kristus, AnakNa si Tonggal Tuhanta, si jadi arah Kesah Si Badia, Tubuh idur si nguda-nguda nari si so keliamen, tergelar si Maria, si ngenanami kiniseran sangana pemerentahen Pontius Pilatus, nipakuken ku kayu persilang, mate, jenari ikuburken, nusur ku doni kematen, peteluwariken enggo keke i bas si mate nari, nangkih ku Surga, perkundulna arah kemuhen Dibata, Bapa si la ersibar kuasaNa. Jenari reh me Ia pagi, ngeranaken si nggeluh ras si enggo mate. Aku tek man Kesah Si Badia, janah lit sada gereja si badia, persadan kalak si badia, pengalemi dosa, kinikeken kula, kegeluhen si rasa lalap. Amin. Kekelengen ni Tuhan, banci kam kundul kerina. Ersikap kita guna ndengkehken, ngendesken persembahen pengataken bujurta man Tuhan. Palas Kata Dibata, i bas kita ngataken bujur man Tuhan, ibuat i bas Masmur bindu 23 ayat 1 seh 3. Tuhan kap permakanku, e maka la kekurangen aku. I bas mbal-mbal si meratah ipesenang-senangndu aku, kempak lau si teneng pemalerna itegu-tegun aku. Ibabaina aku arah dalan si pinter erkiteken gelarNa. Tupung siendesken persembahen pengataken bujurta man Tuhan, ras kita rende i bas Kitab Ende-endenta nomor 307. Siendeken asa secukupna. Mari ras kita ertoto guna persembahen ras syafaatta. Ertoto kita. O Dibata, Bapa kami si ringan i bas Kinirajan Surga, isehken kami bujur man baNdu, Tuhan, i bas belinna keleng ateNdu nandangi kegeluhen kami. Igejapken kami, Tuhan, erbage-bage keleng ateNdu si isehkenNdu man kami. Arah pemasu-masun Tuhan nandangi kegeluhen kami. Ialoken kami gegeh, ialoken kami kesehaten. I bas gegeh kesehaten kami pe, ipengasup Tuhan kami ndahiken pendahin kami si tep-tep wari. Jenari i bas pendahin si idahiken kami, Tuhan ka pe tetap masu-masusa. Icukupken Tuhan kerina keperlun geluh kami. Simpar kal pasu-pasuNdu, Tuhan, nandangi kerina kami anak-anakNdu. E maka tanda pengataken bujur kami man Tuhan, i bas kami ersembah man baNdu, reh kami, Tuhan, ngendesken persembahen pengataken bujur kami man Tuhan. Pasu-pasu Kam persembahen si enggo ipepulung kami enda, jadi persembahen si merim, si ngena ate Tuhan, segelah persembahen enda pe tetap banci ipakeken guna pelayanen i bas tengah-tengah gerejaNdu, bage pe ipakeken guna kemulian man gelar Tuhan Dibata saja. Jenari Bapa si ni Surga, ertoto kami Tuhan, nandangi kerina pemere Tuhan si enggo isehkenNdu man kami. Igejapken kami si e kerina, maka labo erkiteken beluh dingen kengasupen kami guna ngelitkenca. Seakaten kesah kami enda pe, labo kami ngasup guna ngelitkenca. E maka pasu-pasuNdu, gelah tetap kami pentar dingen dem kal pengertin kami arah kerina pemere Tuhan nandangi geluh kami enda, ipakeken kami tetap guna kemulian man gelar Tuhan. Jenari ipakeken kami geluh kami jadi persembahen si nggeluh. Arah kerina buaten lit kami pe Tuhan, reh pentarna pe kami ngataken bujur man baNdu. O Bapa si ni Surga, ertoto kami nandangi kami kerina anak-anakNdu, gelah kami selaku ngawan ni perpulungen ni Tuhan, rikutken kataNdu si enggo ialoken kami, jera kami i bas kegeluhen kami, jera kami i bas kerina lepak salah dosa kami. Ipakeken kami kesempaten si lit guna ngobah kegeluhen kami enda ku bas kegeluhen si mbaru, kegeluhen si ngena ateNdu. Jenari Bapa si ni Surga, pegegehi Kam perpulungenNdu, gelah turah pe ukur kami jera. Jenari arah kinijeran kami, mbelin igejapken kami pasu-pasuNdu, bage pe mbelin kal mpengaruhi ku bas dampar kegeluhen kami. Sebab i bas kinijeran kami enda, Tuhan, turah me buah-buah kiniteken kami. Jenari i bas kesadaren kami, kegeluhen kami enda ibereken Tuhan kesempaten si sekali enda ngenca ipakeken kami geluh kami jadi pasu-pasu nandangi gerejaNdu, nandangi seisi jabu kami, nandangi tinepaNdu doni enda pe. O Bapa, ertoto kami, Tuhan, maka KesahNdu si Badialah tetap si njemba kami, gelah tetap kami ersura-sura jera, jenari tuhu-tuhu kataNdu pe si ialoken kami erbuah i bas kegeluhen kami si tep-tep wari. Jenari ertoto kami, Tuhan, nandangi gerejaNdu GBKP. Mulai i bas Moderamen, bage pe kerina klasis ras runggun-runggun si lit sebelang-belang GBKP enda. Raduken ras kerina pandita, pertua diaken, emeritus, norana ras kerinana, si selaku jadi aronndu, rikut ras kerina unit-unit pelayanen, ras kami kerina anak-anakndu si muat bagin i bas dahin-dahin pelayanen gerejandu. Mari Bapa si ni Surga, pegegehi Kam tetap kami kerina. Bereken Kam kami kepentaren si rehna i bas Dibata nari. Jenari kejuah-juahen kami i bas ngelai Kam, segelah tetap kami ngasup ipakeken Kam jadi alatndu, jadi aronndu, pembarken beritandu si meriah ku belang-belang doni enda. Majekken kula ni Kristus i tengah-tengah doni enda. Bapa si ni Surga, ertoto pe kami, Tuhan, nandangi negara kami, bangsa kami Indonesia enda. Nandangi kerina pemerintah pe, Tuhan ka si mereken kengasupen. Ipasu-pasu Kam kegeluhenna, ibereken Kam hikmat kebijaksanaan, lako memimpin bangsa kami enda, lako sada tujun, gelah arah pemimpin kami enda tetap ia ngasup erdahin dingen erkemalangen man Tuhan, guna mbabai kerina kegeluhen ku bas kedamen, kesejahteran si rehna i bas Dibata nari. Bapa si ni Surga, ertoto pe kami kerna kiniseran si jadi i tengah-tengah doni enda. Erkiteken sada wabah pinakit si seh i bas wari enda pe lengabo erkedungen. I bas pandemi COVID-19 enda, turah ka erbage-bage varian si tole mpeturah tambah tindih kebiaren kami, kiniseran kami. E maka iendesken kami tetap kegeluhen kami ku bas tan keleng ateNdu, Tuhan. Bentengi kami alu kuasaNdu. Bereken kami kesehaten, gegeh si paguh, jenari bereken kami kepentaren guna ngalaken situasi kegeluhen i bas paksa genduari enda, terlebih-lebih ngalaken pinakit COVID-19 si la iidah kami enda, Tuhan. Tapi tek kal kami, Bapa, i bas patuhna kami ngikuti protokol kesehatan, jenari tetap iendesken kami kegeluhen kami enda, gelah Tuhan tetap mbentengi kami, bage pe tetap ijagai kami kesehaten kula kami. Tetap kami mejuah-juah i bas ndalani kegeluhen kami. O Bapa si ni Surga, ertoto kami nandangi kami kerina anak-anakNdu. Ngawan ni perpulungen Tuhan, i japa pe kami ringan kerina. Jabu-jabu kami, Tuhan, pasu-pasu Tuhan, anak-anak kami, ipasu-pasu Tuhan, subuk i bas persekolahen, subuk i bas perkuliahen, bage pe si sangana i bas ndarami pendahin. Tek kal kami, di kami ernalem man Tuhan Dibata, i bas kerina usaha-usaha kami, i bas kerina semangat kami, tek kal kami Tuhan si ngaturkenca, mereken kemalemen ate dingen pasu-pasu nandangi kegeluhen kami. Pasu-pasu kerina ngawan ni perpulungenNdu, i bas kerina pendahin, pencarin ras usaha. Tole Tuhan tetap si mereken kengasupen dingen kepentaren i bas ia ndahikenca. Jenari Bapa, ipasu-pasu Tuhan ka pe pendahin, pencarin, usaha kerina ngawan ni perpulungen i Tuhan. Gelah terkejap arah kerina pendahin usahana, bage pe pencarinna, simpar pasu-pasu Tuhan ku tengah-tengah kegeluhenna. Kami kerina serayanNdu, raduken kami kerina si muat bagin i bas dahin kami wari enda, e me ersembah man Tuhan. Tuhanlah si masu-masu kami kerinana anak-anakNdu. I babo si enda kerina Tuhan, alemi Kam i bas kerina salah lepak kami, gelah metunggung kami, Bapa, ngaloken pasu-pasuNdu si nuateNdu ipesehkenNdu nandangi kami kerina anak-anakNdu. Enda me sembah toto kami, sebab reh kami ertoto erkelangken Yesus Kristus, Tuhan Juru Selamat kami. Amin. Bapa nande, senina dingen turang kekelengen i Tuhan, mari asa bancina radu ras kita kerina tedis. Si perdiateken liturginta, bengket me kita ku bas perpadanen man Dibata. Dibata erpadan man banta, guna engkawali ras mpengasup kita i bas kerina dampar kegeluhenta. Uga dage ninta. Kami erpadan tetap ernalem man Tuhan i bas kerina dampar geluh kami. Kai dage tandana kam ernalem man Dibata? Ateku makeken geluhku guna ersaksi i tengah-tengah doni enda. Kudalanken kai si ngena ate Tuhan. Mari sipegegehi perpadanenta man Tuhan, alu ras kita rende Kitab Ende-enden nomor 333, siendeken ayat si pemena seh ku ayat si peteluken. Ras kita ertoto i bas pertoton Tuhan, ninta dage sekalak-sekalak. O Bapa kami si ni Surga, gelarNdu iperbadia min, reh min kerajanNdu, sehlah min peratenNdu i bas doni enda bagi ni Surga. Bereken man kami nakan cukup bas wari sendah enda. Alemi min salah kami, bagi nalemi kami salah kalak kempak kami. Ola min kami ibaba Kam ku bas percuban, tapi olangilah kami idur si ilat nari, sebab Kam kap si mada kinirajan, ras kuasa, ras kemulian si ndekah-ndekahna. Amin. Laweslah, cidahkenlah kinitekenndu, dalankenlah kebujuren Dibata. Ola kam mbiar, Dibata si nemani ras si nikapken kerina keperlunndu. Guna si e, alokenlah pasu-pasu idur Dibata nari. Ipasu-pasu janah ikawali Dibata kam. Siangayo Dibata ersinalsal i babondu, janah melias ateNa ngenehen kam. Itatap Dibata ku kam, janah malem atendu ibahanNa. Amin. Ersemulih kami ngataken bujur man baNdu, o Dibata Bapa kami, sebab igejapken kami, o Tuhan, maka Kam enggo lit i tengah-tengah kebaktin online kami enda. I bas kebaktin enda igejapken kami maka kuasa Kesah Si Badia tetap si mimpin kami, maka banci kerina kebaktin kami enda enggo ilakoken kami alu si mehulina. Bage pe Tuhan, nandangi kerina si muat bagin i bas pelaksanaan kebaktin enda. Tuhan tetap ersemulih ku bas kegeluhenna, tambahi keriahen dingen tambahi kemalemen ate man bana, maka tetap ngasup ia guna ndahiken dahin Tuhan si bagenda rupana. Terkhusus nandangi kemahen Tuhan. Tuhan tetap si memberkati kerina kegeluhenna ras jabuna, maka keriahen ras kemalemen ate tetap igejapkenna i bas kegeluhenna, jenari Tuhan ka si masu-masu ia, maka i bas kerina pelayanen Tuhan ngasup ia ndahikenca ras dem alu keriahen ukur, sebab igejapkenna Kam Dibata si patut isembahna bas kegeluhenna. Kami pe kerina anak-anakNdu si pulung enda, Tuhan, tetap iendesken kami kegeluhen kami ku bas tan kuasaNdu. Sirang mulih kami kentisik nari, o Bapa, i bas ingan enda. Tuhan tetap si nemani kami ras si njayam kerina kegeluhen kami. I babo kerina pertoton ras pemindon kami enda, Bapa, alemindu salah dosa si ibahan kami, gelah tetap kami metunggung ijadiken anak-anak Tuhan, jenari patut kami kataken saksi pe kerna kebenaren kataNdu. Enda pemindon kami ras pertoton kami, sebab kami reh ertoto ku Kam, erkelangken Jesus Kristus, Tuhan ras Juru Selamat kami manusia. Amin. Kami, GBKP Runggun Lau Tawar, Klasis Dairi, ngataken man banta kerina. Selamat. Selamat Wari Minggu man banta kerina. Tuhan si masu.